Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat agdumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawat apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, ken Lady L Channel. Naimbag nga oras yu amin papagayam ken kalafeng. Sagbay nga intay basahin ti surat ti maysa pagayam, kumablaaw tayo man pay. Belated happy birthday ken ni pagayam tayo Sherwin Sexy Eschoco. 40 na ka na, aglang-lang apelay ti 25 dito akanakak. Tarake ko naman. Belated happy birthday pay para kinipagayam tayo Bullet. Kablaawan na pay ti Pancha, Sebastian, Malazab, ken Lubwe family dita barangay Punta ken Bisago, Aparay, Cagayan. Shout out from Pangasinan. Kablaw kadagitoy Battery Boys kakadwak ditoy trabaho nagagagat kan agkakataar ni Lowe, Kiko, Warren, Glenn, John, Ampreng from Jerkin Abad. Naragsa ka pa nagdingag kan na pagayam Juliet Dimas. Shout out kan na pagayam Janea Sipin. Kablaaw ken ni Donald Lane Maximo Barbosa di Tanay, Dubai. Shout out ken ni Ernesto Tolentino. Ken makablaawan ni pagayam Reggie Santiago. Bueno, ti surat ngayon tayo ikan biyag kat naggapaw ken ni pagayam Bonifacio iti Cagayan. Kastoy man ti surat ni Bonifacio. Ken ka Mang Bianong. Bonifacio ti pudpudno anagan ko. Ket Boni met ti bernges ko. May sak baro ka nagtawunag iti 20 ket 7. Malalakay, maingal, ken naturad ni Andres Bonifacio nangalaan kay tinagan ko. Ngem anyan ta sungani akmat ken ni tukayok Bonifacio Mang Bianong. Tapno maawatan nyo ti kayat ko asawan, kastoy man arugyak te agsalaysay. Jak agbabaway ngay may dito'y salaan, ta naam-ammo ka, Nelly, ading. Unay daytan? Agpaiso ti bagbaka kading. Panagkunagkat nasaraka kon ti babae, apang tedak iti apelyedaw. Ha? Mabalin ka day nga itulod ka iji balayaw inton malpas ti pasala. Wana, day talagayam. Medyo adayo dito ti balay mi ha. Jak samiren nga uray kasano pa iti kaadayo day ta ading. Basta itulod ka. Amang ano madisturbo kamot mano. Ni, saan? Jak tupulos madisturbaw. Basta parakan ka, ading Nelly. Ibagamlaan, no sa dino ti pangitulodakan ka. Ijay barangay Bagumbayan, Mang Boni. Taga Bagumbayan ka?
Un manong. Nagya kagbidot. At da malabsan ang kampusan tao numapan kay bagong bayan. Manipod dito'y pakpakaw. Kasta nga rod, Mang Boni. Agbabawi ka din na mangitulod kanya? Ha? Aqua? Sana? Abay ko mga agbabawi ak nga eh. Itulod ka talaga, ading Nelly. Oh, apay ngayon may kaditayan ko, Boni. Ingka pa'y makisala, ah. Madamdamaak man na mapandita sa laan. Ta, isalsala da mo, jibalasa nga isalak ko, ma. Ko Alex, kuyugan nakto man na madamdama. Ni, sa dinaw, kat naagawit tan numalpas ti pasala. Itulod talaang ni Nelly. Ah, dyan nakablaws iti nalabaga. Wan, type ko nga minsi ka. Una, day talagayam. Napintas mo't ni Nelly. Nagadot ag kursunada kan kwa na. Imbag nga raw, kay manugot nga itulod ka. Sa dinaw amin ti pangituludan taya. Ijay bagong bayan. Ah, medyo adayo, ah. Iso nga raw nga agpakuyog kan ka, Alex. Nalawa di kampusan to ang malabsan na mapanijay, ah. Wan, basta kuyugan na ka. Malangarod. No problem. Kuyugan ka, Boni. Ay na, pasensya kayo na, no medyo adayo ti pangituludan nyo kanya. Saan mo nga umabot ti tricycle iti mismo abalay mi? Ta saan na makastrict ti tricycle iti dala na bumalasyo iti kampusan to? Okay lang, ading. Talo tayo mat amagmag na. Imo na basit dagiti kakadwat. Amuda ngamin nga da kayo. Sigurado nga orayin dakto dagijay, no malabsan tayo to'y kampusan to. Nagsipngat matan dito eh. Awan ti silaw iti dalan. Sana bale, tadamot flashlight tayo. Dito'y laang awan ti silaw. Ngam na makadanon tayong ijaong to, adan silaw ijay. Alex! Ay, Alex! Ne, kimpot kamutin kanyak Bonifacio. Mang Boni, Nagkarumat ngaminan da siya nga. Da siya at tagob ti aso. Ay, siga talaga. Di ka kadagbut-butan. Nini. Sana ka mabutang. Nakigtutak laang. normal lang ti tagob ti aso amang mangagmi ditoy. Nagadugamin ti aso ditoy. Iso ano daduma? Agsisinong bata iti tagob. Kastaya. Oh, Ha? Abay nga, abay nga, naidup ti flashlight. nailawan ko lang na idup. Sika talaga, Boni. Managkikiktot ka. Ay, uray siya kat makikigtutakan ka Mang Boni. Pasensya kan, Nelly. Ah? Alex, iyon mon aday ta flashlight. Nagsip nga. Pasensya kayon ha. Nagadayo ti balay mi anang ituludan nyo kanya. Awan na nyaman na, ading Nelly. Makikape kami man ba sakbay nga agawid kami, ating Nelly? Aywan day talagayam. Ay, mabit lang ha. Inayadag alukatan ti ridaw, ta sigurado ang nakaturugan dagiti kabalay ko. Aday ta, mabit lang ha. Ion ko ti silaw. Aday ta. Ala, umay kayon. Surutan dak ija kusina, Mang Boni, Mang Alex. Agkape tayo pa'y. Agyaman kami, ah. Thank you, Nelly. Ha? Ne? Apay na rimor kamot lang, Mang Boni. Uray siya, kiputak yung ka, Bonifacio. Kasanaw, kid-dayanak na ita. Adda ni tanidingyaw, Nelly. Anyamat na ita ngay. Kat no painting data. Maday talaga. Alex, umaykan. Agawitan. Saan ta na makikape? Anyamat tang. Adda tamanin dito'y kampusan tao.
Apay ngamin aditi apasit ti nagbalayan danili. Nagadumot dita amabalinda pagbalayan no kayat da. Dito yung tamo tayo ti luti da Anyan, si bibiyag da pa'y. Kampusan taon ti ayan da. Si daglang mo iti kampusan to Ngam saan na mismo dito yung kampusan to. Makaisis buwak. Mabitlaan. Ha? Agpaigitak lang Sige, urayin kan dito. Sige, mabitlaan. Di ka unay adayo Alex! Apay nga, ingay ni Dip Monty Plus Light. Isbuwak lang. Saan ka na makita? Nangisit ti badam. Ay! Nakamutmutan di tagob ti asaw. Alex! Umay ka na. Nagbayag ka nga misbaw. Sublianak dito yan. Darasab! Alex! Alex na yan, Mau! Hindi ka kumamatag kasta, Sublianak dito yan. Pangasen! Hindi nagpulusong-sungbatan ni Alex. Ayan nagatan. Alex! Nay! Nagsubli ka na! Sublian na ko na! Wow! Alaliya! Grabe ka mo't Bonifacio. Manjakon! Nalakaak makigkigtot ken managbutbuteng at talaga. Iso akay kayat nagmat nga ang angawan ti gayem ko. Amo na ama nagbutbuteng at iso kay kayat nakabutbut ngan nang runan no nasip ngat. Per may ababaway nang itulod ken ni Nelly iti balayda iti dayta agundaway. Kate. Hoy, Bonifacio, agring kan, aldawan. Bumangon ka ditan. Parbangon ka si Mangpat. Di mo batan amo ti bumangon. Napuyatan ken nabanugak ngamin nanang. Nagkunang nga may namapan ka makisala. Nagladaw kamot nga rog nga agawid. Gagangay ti baroan nanang. Nalang road, bumangon ka ditan. Saan ka nga minan amapan makisalsala dita? Nanang. Anya pailat kukuam ngay. Bumangon ka ditan Awan mo't papanak nanang. Iso maturog agpay. Napanaas ti matak ngagmulagat nanang. Ayan ni Boni, nana. Aday di kusina, kabangbangon na laang. Nagladaw na pimangon. Kat no dandan ni lumawagan ang nagawid. Sika ka diti kadwana anapan ijay salaan. Woy, nana. Imbagman, tama isa par mo pailati umalatew, kat agpada kayo anapuyat. Agduma kami ka ni Boni, nana. Nabannog ni Boni di parbangon, gapo itinalao sa butang na. Ha? Binut-butang mau ni Bonifacio? Di asong agtagtagob, tinangbot-butang kankwana, nana. Anya? Ay, simro man gaya man ti kinatakrot na. Anya lakit din ayaday di agayam mau. Di na lama ikatan ti kinamanagbut-butang na, katlaklakayanan. Bonifacio, kaano ngay agsublita di bagong bayan? Ha? Anya ngay ti kwentay jay. Siyempre, tagay di ni Nelly. Taga ijay lataa. Awanan ti amok anele at taga bagumbayan. Anya? Manjakon ti agsubli jay. Pakpakawan. Apay nga kastamot tayo. Kunakman no kursunadam ni Nelly. Saan itan? Sayang ti adu nga oras sa mapan sumarungkar kang kuana. Jak kaya ti taga kampusan to nga asawaan, Alex. Anya taga kampusan to? Kat ni Nelly.
taga Camposanto dayjay, tadalya sa atin tinaglawa Camposanto, sakbay ang makadanon kay Jabalayda. Iso abay-bay amon ni Nelly, Alex. Ay, sayang. Sapay nagpintas ni Nelly. Napintas lata. Adaw, timakita ang napipinta sa kabaranggayan tayaw. Mapalaki din nagrigriga at amang sarsarong kargang kuana. Saanan? Kasanon, no dati mga araw masabali ka ni Nelly. Alalata? Awan lap na sakit na bakrang ko, Alex. Jak sayangan tipigsak amang sarong kargang kuana ibalasi ti Camposanto. Never again, Alex. Bunay, rumor kami kininanang bawin ton balay. Papanan nyo, tatang? Mapan kami makilamay, tanap tayo jay kapidwan ni nanang mawan na bayag nagsaksakay. Kastaya? Wow, kahit mo tumay. Saan ang tatang? Agbati ako. Sumurutak tulangan no last night nan. Alang araw, mabati ka dito balay ng agbantay. Uwan tatang. Anya nga oras kayo sumangput nga eh? Dagmay baga anak ka, basta agawid kaming tulaktan. Ang damot titulbak may, iso asan ka madisturbo ang mangilukat itiri daw no sumangput kamay. Sigurado. Parbangon to na sumangput na nanang kantatang. Dituyak pa ilaang salas. Nay, asino nga tati tataulan dagiti aso ti karuba ka na aso may? Nagaduda matin nagtataol. Adda nga tati umar-arubayan, nasaan nga amu dagiti aso may? Nini. Inot mo tayo na nagsardeng dangag tataol. Nasayaat mo. Nanangkaw. Anya mo tayo. Nagtagoob da mo tayo. Anya mo tayo nagitang asaw. Sabay, natayan tinapanandanan ng tatang. Adda ka di. Makitkita da. Adyak makitkita. Sunggarak pa yan amakangag. Agbuya aklangan ititibay. Pigsaak. Tapno jak mangag titagoob dagiti asaw. Ay! Muraw! Di mabuya ititibay. Nakabot-butang tilangatel alya akal lata nagparang ititibay. Nanang! Tatang! Agahid kayo na! Ay na. Ay, sino nga tanay na nga umawawag yung tiadalo mo na oras tirabi ay ni Bonnie mat gayam. Hello, Bonnie. Alex, umay ka man dito balay. Anya, kat nadalong pa ila tirabi. Maturugak pa itang ay mawag ka. Umay kan awan nga minti kadwak. Kadwaan naklaang. Kabangalam da ita. Iturong mo git din. Kasano makaturugak? Kanayon ti pa nagtaguob dagiti aso dito ayan may. Alangan mo ta dyan manok tagtaguob ba? Gaganga iti aso tagtaguob. Umay kan Makaturturog ka kon. Isa pasensya ka no, Jack umay Bonnie. Good night. Anya kayo umatay. Nagbayag kayo nagawid. Kahit napan kami nga ron nakilamay. Alangan mo't atimalyaw kami, kat agawid kami na dagaos. Sa payagdadagiti kakabagyan ni Jaya, nabayagin na saan may nakit kita. Jak nakaturturog, anang ururay kada kayo. Nagkuna nga may, ngaurain na kami kininanang mau, kat lamayan, dyan na panan may. Jak nakaturturog ta, permit itagoob dagiti asaw. Ay na, simruman gaya man, ti kinatakrot mo, Bonifacio. Ha?
Isungaraw na Bonifacio ti impanagan ko kan ka, tati amok ket agbalin kantaw akasla Andres Bonifacio, iti kinamaingal kan kinaturad. Anyan ta nagtakrot ka, tagob lang ti asaw, kabuteng mo pa'y. Anya kamuten Bonifacio, di ka man mangibabain. Sa anak mo natakrot Anya saan? Kat no nagtakrot ka nga raw, mangibabain ti kasta. Sana rumbay nga kabuteng mo tisip nga, tagoob kas kadanya pa dita. Ta saan ka mo taman ano dita? Saan na kamat alamutan ti tagoob ti asaw? Kan di na kamat pakibibiyangan tisip nga iti rabi Isu nga ron asumip nga tapno aginanatayaw. Ngam di ka din mamaturaw. Kalokohan day ta. Tatang? Paturogan kan tupay idiruar ngagpatpatnag. Tapno may kaday ta kinaman nagbutbutag mo. Bonifacio. Masursurun kan sa pala kanya kaging gay tabo ni. Kasanaw? Kaslasaan ka agayam? Pasensya ka no saan ka nakaduaan idinamin sa narabi Amok mo ta safe ka dito balayaw. Iso asan kan nin kaskaso. Kan makaturturo ka ngaminan na talaga. Taadalo man itirabi di mawag ka. Kaslasaan ka agayam Tadinak ing kaskaso. Pasensya ka na talaga. Sige. Lipatan mo day jay. Ikatum ngaminan di ta kinatakrut mo Madi ti kasta. Sa anak mo natakrot, Alex? Ay sus. Agayam ta. Isong agam amuta nga rudlaw unay. Amok unay ti kababalin mo. Jakman ngamin ammo. Tama nagkigkig tutak kan talaga asumsunggarak. No day tay adda dagi tay nakabutbutang iti aglawlaw. Panunot mo lang ngamin dayta. Si kamot lang ti mangbutbutang iti mismo abagin. Uray kayat ko nga ikatan ti kinaman nagbutbuteng ko. Ngem jak may kat mang biyanong. Apalak pa'y dagiti gagayem ko, taore anya ti mangmangag, kan makikita da, ket saan da apulos ang mabuteng. Baliwala, wenno normal lang kadakwada. Nang runa no agbuya kamay kadagiti nakabutbuteng. Agkakatawa pa'y no kwa dagiti gagayem ko, dinto ta kumkumyapotak mo ta'n itinalaos abuteng ko. Naglabas tiyal daw na amok ni balasang Carla Mangbianaw. Kabarbaro midwife iti lugar may ngagnanaed iti kabangibang nga ilay. Nagpintas ka din, Carla. Mabalin ka dia sarungkarang ka di balayaw? Day talagayam. Itulod kan tungar di balayaw. Manipod ngamin nakita ka iti health center dito lugar may. Saan ka maten na malipatan? Agasaman, day tapa ng pasablog mo kanyak, Boni. Pudno ti bagbaga ka ding. Naidumduma ngamin ti kinalibnos mo. Kanayo na kasla makitkitak ti rupam, no daytay agmay-may saak. Alawanan. Amangan no mamati akpay. Rumbag amamati ka, ta sa anak nga gululbod. Boni. Itulod kanto nga rod, inton agawid ka. Tapno ang maok no sa dino ti pangsarong karakken ka, Carla. Koyogan ka amang sarungkar ka ni Carla kunam. Uwin, Alex. Ang mga nadamanan ti kampusan to amalabsan ta, kat kumyapot kanto manin. Di mo to manin masunutan ti mang sarungkar kan kuana. Bannog aso lang bunay. Saan? Intulod ko ni tinaminsan. Naamok matin ti inana. Jay ama na langan ti saan. Iso nga amok nga awan ti kampusan to amalabasan nung sarungkarak. Malangan ro da. Koyogan ka. Ngamjak umunag iti balay da. Orayan kan tulangan iti ruwar. Wen, tinapatag ti adda ti kadwa? O sige nga rod. Dagasin nakto lang arudain. Numapan mo sa rungkaran ni Carla.
Papanam, Bonay. Iti balay da Carla tatang. Asino a Carla? Jay kabarbaro a midwife dito lugar tayo tatang. Taga kabangibang nga ilay. Iso asarong karak man. Sarong karam man ang balasang. Intun kwan, umatras kan tumanin na dagaos. Saan tatang? Diyak to umatras. Sigurado napintas ti trabaho ni Carla. Adamot trabaho. Iso ano ag kinawatan kayaw? Agkalaysa kayo kiden. Uwin tatang. Ni Carla talagang ti kayat ko ngay kalaysa. Ay kahit lalaingam nga rola. Akan ikatuman dita kinataktakrot mo. Tamangan no, dita ama turn off ti balasang ken ka. No maamwanda na tortured da pa ingam sika. Ha? Madi mata, no balasang timang salaknib ken ka. Imbes asika ko lalakay. Papan kan dita balay da Carla mo ni. Orahin kan dita store nga dayta si dagda. Agtugtugawak dita. Agkapiak mo tin, pangururayak kan ka. Nakitak nga dati coffee machine dita sangwanan di store guide. Sige nga rod. Saan ka pumampanaw Wain, di kagdanag. Orahin ka nga orahin. Saan ka mo't siguro nga abutan iti parbangon dita balay da? Alex! Mabitak laang. Amangan no, maibusa na kiti bagakan ni Carla ket agpakada ako nga gaway. Kunaklakit din no saan mo napatuluyan ti umay diti balay, Bonnie? Apay kumasaan nga No imbagak, tong palet nga raw, Carla. Agyaman nakiti anos mo nga imay. Carla, ay... Carla, damat gayam sa ngayon. Ha? Burangan. Uwan tatang, iso ni Bonnie. Bonnie, iso ni tatang ko. Ha? Naimbag nga orasyo. Tata. Kastamot kun ka. Nagirot mat una yun ti panang put-put yaw ti dakulap ko. Nakialamano kada kayo? Ay, tatang, di yung matunay Pinat pataklang matbase. Saloy matgayam dayta sa ngayon. Carla, agawid akon. Adalam matan ti rabi Ha? Katno ka umay mo pailaan? Dapay gayam sa bali apapanak. Sige, mapanakaw na. Bye-bye! Hindi. Hagitama. Intugtog mo matanda taulong di tarita. Madeti mo talal. Adun tinayasag makitikin mo talal. Nag-beat ka na rin more dita balay da Carla? Diyak pa'y naibusti kami. Diyak kayatan, Alex. Ha? Apa yun? Nakabutbutang aburangan dyan nakitak. Anya? Burangan ti ama ni Carla. Kulot nga atidog jebok na. Burangan nga rod. Kan nagdakkel a tao. Sa napumpon no iti tataw jebagina. Nakaamak iti tsura na. Ay, napabutngan ka manen Bonifacio. Madi Alex, diyak kayat ti kasya katugangan. Kasla kumilaw a kumita kan nagdakkel ti busis na. Kasla burangan a higantay. Ay, saanan Alex? Aglaklakayak langan na baraw. Ngam ti maadaanak iti higanti a burangan a katugangan. Awan ti agbayag pagdatunak kasyak mo ti umatras mang biyanong. Kabuting kaw ti kaslahigante burangan nga ama ni Carla. Iso nagsanuda ka nagdaton kan kuana. Daytoy ti parikot ko mang biyanong managbutbuteng at talaga. Kasano nga tatagbalay na naturad. Taure siya kat masurunak iti kinatakrot ko.
siguradong aglaklakayak abaraw no kastoy ti kababalin ko. Amangan no ti agbalin pa yung asawak ti mangbugbog kanyak gapu iti kinatakrot ko. Iwanwan na kumamang biyanong to'y pagayam mo, Bonifacio iti probinsya ti Cagayan. O, naikalaki din na ya, pagayam ko Bonifacio. Awan di ka pagbutbut ngan dita. Ultimo, tagob ti asaw, kabuteng mau. Saan apod no? Ano agtagtagob ti asaw kat makakitkita iti al-alya. Wenno dakas ka espiritaw, kung kunada dita. Adda ka pa dita amang ibaga, ano nagtagob ti asaw, kat adda ka naw ti matay iti mapiait nga adda iti asideg. Wenno mangisangbay iti malas kung kunada. Ngem awan ti kinapudno na dayta pagayam. Kuna dagiti eksperto, wenno dagiti veterinaryo, no nagtagob kano ti asaw, ipasimudag na dayta nga nasakit dayta rosok na, wenno adati sakit rikrik na na. Ket pangawag na iti atensyon na dayta na panagtagob na. Ti may sapay makagapaw no aping agtagob dagiti asaw, ket iso kanaw ti wagas ti panakikomunikasyon da kadagiti papadadang asaw. Iso apansinem, nadagtagob nga asaw, intunkwan, sumungbat mo dayta may sa, aginggang agpipin na sungbat da. Wagas da dayta tapno agko-communicate da iti tunggal may sa. Ken ti may sapay makagapaw, ti panagtagob ti asaw, no daytoy ket mabutbuteng. Pagayam ko Bonifacio, ti Diyos ket naan anay bilbilinen na tayo di tayo agbutbuteng. Adda tayo iti salinong ti man nakabalin amin. Si babaliging ama, madadaan amang salukob kada tayo. No si pupudno men-naan tayo daytoy kinapudno, narigat kagtalin ay da si bubuteng may papan kadagiti sitwasyon ngentay sangsangwain. No ipamaysa tayo ti imatang tayo iti namarswa, ti imatang tayo ket si Ananias akumambyo manipod panagbuteng nga agturong iti panamate. Ni Jesus mismo ket impanayag na ti panagbuteng, aging ga iti punto naglingat iti dara. Iso matarosan ti Diyos gagangay laeng ti panagbuteng. Iso nga nyaman na pagbutbut ngam, ikabil mo ti imatang mo iti bilag ti Diyos. Kat bilinin na tanyaman na pagbutbut ngam, kumayakay ditanay kaunggam. Kasagudayan ti nasantuan na kasuratan, ti apo ti salaknib ko, iso ti bato asarikad-kad ko. Ti Diyos ko ti mangsalaknib kanyak, kenkwana awan ti pakan anwak, kas may sa akalasag, salakniban nak, ikaluya ken salwadan nak. Ti Diyos ket agbalin laeng sarikad-kad tayo, no isuket pagtaltalkan tayo. Agtalag ka nga ispalan na kahit anyaman akita, ti pagbutbut ngam. Ti panagbuteng ket iturong na tayo laeng iti panagsarugaddeng, ket awan tinasaya at ngay paay na. Takawan na tayo laeng iti talna ken rag-o. Ken ipasimudag na lang dayta iti kinaawan panagtalag iti namarswa. Isu nga iwaksem ti kinamanagbutbuteng mo, pagayam Bonifacio, takas bilin ti apo, di kay agbuteng kunana. Sakupan na dayta iti na espirituan ken na pisikalan.
Ti kinamanagbutbuteng ket awan ti lugar na iti puso wenno panunot te manamatay. Kidawam iti Diyos tapno nayunan na ti panagtalag kan pamatem iti yanugot na kan abilidad tapno wayawayaan na ka anan-anay manipod iti kinamanagbutbuteng kan panakaburibor. Kidawam ti naununega revelasyon wenno panangipanayag iti ayat na ket imutektekam no kasano si bibilag nga agtignay. Kamaw dyanan na ti mabasa iti Roma Kapitulo 8 iti versikulo 28. Ammo tayo akadagiti amin na banag agtrab-trabaw ti Dios para iti paghimbagan kadwana dagiti agayat ken kuana. Isu nga inayaban na kasmayan nurot iti panggap na. Oh yeah! Agpatinggaman ditan papagayam, aging ganit sumarunumanan ngintay panaglalanglang iti tangatang. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos dagnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!